Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Hamor bura de hamot aiccí. Assalamu alaikum. Keén asó fura salilla Rohingya bái, acá gorí beggún bála asó buli. Zetará hozzon Mog dekíle, hozzon Mog bagi dekíle, ó mare, zará dec lefélaibo, dec kobza goríbo, hén, tará Allah Arkanor mazé musolman asé ítara. Mane, 35 cán goto giyé de ratiya, 35 cán bóle ar usule Mog bagi loi maitté giyé de. 35 cán lalli ammade. ARSA. Te ARSA hoó de 35 cán aiccé de ni, bála hotá na. Ekkán ammá 10-20 zonor dóra nai né. 12 bazi 10 minit ma bóle cúru goijjé, Mog bagi. Sairó hote giri diyé de bóle. Ítara kessú gúmot accíl, kessú setan accíl, héndilla ari. Gulir abas zettót mazé bóle fúinne eriya, ARSAr fuain bóle ekku fálor mazé bóle arikká, eçé ki buli hoó ar eçé Mog bagi aiccé ni, tuáñr modde taráre buli hoó fál maijjé de bóle, bái gas asé de Feraunor uottú ekku fálor mazé bóle agagura dikké hoó de beggúne but hoó na aiccé de yián. Te mara cúru. Abbale, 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 ene gorí gorí dai hoó de. Zedún mori faijjé eriyare. Zedún mori faijjé, hama 35 cán buçar mazé di but honó mori no lage né. Hísab gorí só Rohingya, ARSA asíl beci narbe. ARSA ye tinná nam loi bori, Murudabad tinná bandi duwa, ARSA nam tinná, Murudabad, Murudabad. Sairgúa lozza táka foré, faittí. Tinná de, Murudabad. Keén, ó ARSA mara. Tuáñra Arkanor mazé ziín manúic asé, ín ar bát tat háite no diba de, mat tat háite no diba de niya. Mog maralla, ARSA maralla. Keén laiggé? 35 cán but loi giyó tuáñra lal diyat. ARSA keén laiggé, keén laiggé? ARSA dekíyaré mari bicí diyé. Tuáñrattú keén laiggé, keén laiggé? Óne Selinga, ó Lezauddinna keén laiggé, Tun kinna keén laiggé? Mog Borma loi miliyaré baccá diyé, baccá diyé. 35 cán but loi zai de, ARSAre maitto giyé, maitto giyé. ARSA uçiyaré bicí mari de felaiyé. Ekká gorí kiyal gorí sóna, 35 cán buçore hótom gorí diyé, ARSA báiyain de. Zindabad, zindabad. Very good, very good. Beggúne sutani bar maiyafuaindóre like di faro, añáre like di no faro, tuáñra endilla hotá hoidde.